Fækkun ferðamanna getur haft áhrif á þjóðarbúið, segir fjármálaráðherra. Hollendingur sem selur ferðir til Íslands merkir samdrátt í fyrsta sinn í mörg ár og segir að gull ár íslenskrar ferðaþjónustu séu að baki. Leiðtogi stjórnarandstöðunnar í Venezuela segir að á næstunni berist neyðaraðstoð frá nágrannaríkjum. Það verði prófsteinn á hollustu hersins við stjórnvöld hvort hjálpargögnum verði hleypt inn í landið. Landbúnaðarráðherra gæti sér á sviðakjamma úr Þingeyjarsýslu þegar undirritað var samkomulag bætta merkingu matvæla í verslunum. Erfitt að komast á hjólastólum heilsugæslustöðin á Akureyri. Gömul og úr sér gengin lyfta skerðir aðgengi hreyfihamlaðra að læknisþjónustu. Eftir nærri hálfrar aldar starf lætur Ragna Fossberg af störfum hjá RÚF. Margar þekktustu persónur íslenskrar sjónvarpssögu urðu til í förðunarstólnum hjá henni. Komið sæl. Sveiflur í ferðaþjónustunni munu hafa áhrif á þjóðarbúið að mati fjármálaráðherra. Bandaríkjamaður sem selur ferðir til Íslands segir að aukning sé í sölum á sama tíma og forsvarsmaður hollenskrar ferðaskrifstofu merkir samdrátt. Farþegum sem fara Keflavíkur flugvöll fækkar tæplega 9% í ár samkvæmt farþegaspá Isavia sem var kynnt í vikunni. Mestu munar fækkun skiptifarþega sem fara aldrei út úr flugstöðinni en samkvæmt spánni fækkar þeim sem fara inn og út úr landinu aðeins 2%. Ég hef ekki áhyggjur af því í sjálfu sér að við vöxum ekki á sama hraða og við höfum gert undanfarin ár. Þó að það drægi eitthvað úr fjölguninni, þá megum við ekki halda að það séu slæmi tíma framundan. Nú eru okkar stærsti iðnaður, gæti smá fækkun haft áhrif á þjóðarbúið? Jú, vissulega, en þá er þetta á það að líta að þessi nýja stóra grein er til viðbótar við þær stoðir sem við höfum byggt á til þessa. Þannig að við erum miklu sterkara hagkerfi. Ég gerði ráð fyrir heldur meiri fækkun ferðamanna til landsins. Þannig að ég fagna því ef þeirra spá gengur eftir. Þannig að þetta yrði ekki mjög slæmt högg fyrir greinina ef þetta gengur eftir? Nei, sveiflur í þessari grein munu hafa áhrif. En meðum ekki gleyma því að við erum komin bara á allt annan og betri stað í efnahagslegu tilliti með greininni. Æsland er Mid-Atlantic ferðakaupstefnan hófst í Laugardalshöll í dag. Hana sækja 700 þáttakendur frá 21 landi, bæði seljendur og kaupendur ferðaþjónustu. Michael Marzano, sem hefur selt ferðir frá Bandaríkjunum í 30 ár, segir að spá Isavia fækkun ferðamanna komi á óvart. It's not something we're seeing. We're actually seeing an increase in the business, especially with the knowledge of the stopover packages with Iceland Air. How does 2019 look for you in terms of sales? We're actually expecting about a 4% increase. Hinum megin Atlantsála hafa menn aðra sögu að segja. Last year, for the first time, we didn't have the growth we used to. Every year we were growing with maybe 25 or 30% every year. And last year it leveled out and we had more or less the same number as the year before. And I think it's also a reason that the pricing level in Iceland is getting too high for hotels and also for food and drinks. And gets very expensive compared to other destinations and people might decide to go to another destination. Falkena segir að það bil 5% samdráttur hafi orðið í sölu ferða til Íslands frá því í fyrra. I think the golden years are over for Iceland. Íbúar í Venezuela fá á næstu dögum neyðaraðstoð frá nágrannaríkjunum, segir Juan Guaido, leiðtogi stjórnarandstöðunnar í landinum. Aðstoðin í trássi við fyrirskipanir stjórnvalda í Venezuela og það undir hernum komið hvort hjálpargögnum verður hleypt inn í landið. Juan Guaido, leiðtogi stjórnarandstöðunnar í Venezuela, hefur lýst sig réttmætan forseta landsins. Hreyfingin í kringum hann reynir nú hvað sem hún getur til að þrýsta á Nicolás Maduro, forseta Venezuela, að segja af sér og hefur víða fengið stuðning. Creo que el reconocimiento del Parlamento Europeo a la Constitución venezolana, al Parlamento y por ende a mi presidencia encargada para lograr elecciones libres, creo que es un paso importante en esta lucha. Para lograr en el menor tiempo posible que cese la usurpación que está haciendo Maduro al Ejecutivo Nacional, secuestrando las armas de la República, secuestrando parte de la burocracia necesaria al servicio que tiene que estar al servicio del país.
Hópur ríkja með Bandaríkin í farabroti hefur viðurkennt Guaidó sem forseta, en Rússar og Kínverjar, stærstu lánadrottnar Venezuela, styðja Maduro. Guaidó sagðist í viðtali við Reuters fréttastofuna hafa haft samband við stjórnvöld í Peking og Moskvu og biðla til þeirra stuðning. Næsta skrefið í þessari baráttu segi Guaidó að skipuleggja bílalestir með lyf og hjálpargögn sem eru af skornum skammti í Venezuela í trássi við fyrirskipanir stjórnvalda. Entonces los militares que también sufren de esta enfermedad serán los que tomen la decisión si permite o no el ingreso. Nosotros estamos recaudando todo lo necesario, no solamente con los Estados Unidos, sino una gran coalición mundial que se anunciará en los próximos días, donde se manifestará no solamente la cantidad de ayuda, sino cómo va a ingresar a través de puertos cercanos amigos. Maduro sýnir engin merki þess að hann ætla að gefa völd sín upp á bátinn. Tugir hafa látist í átökum lögreglu og stjórnarandstæðinga undanfarna daga og vikur. Stór mótmæli hafa verið boðuð á morgun. Normalmente las dictaduras no ceden alegremente, no se despiertan un día y dicen produjimos 2,000,000% de inflación en un año, contrajimos el PIB 53%, eso Maduro no se va a despertar mañana diciendo eso, destruyeron a Venezuela, hoy se mantiene a través del miedo, las armas, la represión, la tortura y el secuestro, incluso el asesinato. 50,000,000 króna þak á styrki til einkarekinna fjölmiðla kemur sér illa segir fréttastjóri Stöðvar 2. Forsvarsmenn héraðsfréttamiðla fagna frumvarpsdrögum styrkina. Við fögnum þessu frumvarpi að sjálfsögðu. Þetta líflína til fjölmiðla á ögur stundu. Gallin við frumvarpið að það þak sem kemur sér illa fyrir fréttastofur eins og þessa. Við viljum stunda vandaða en öfluga og ágenga fréttamennsku. Til þess þurfum við fólk. Þetta mjög erfitt. Með því að setja þak þá rauninni verið að setja hlutfallega minni stuðning til þessara burðugu fjölmiðla heldur en til hinna. Það sem umræða snýst hjá einkareknum fjölmiðlum auðvitað þessi stóra spurning sem ekki búið að svara. Verður RÚV áfram á auglýsingamarkaði eða ekki? Þetta breytir bara því að ég sé fram á að fjölmiðlar eins og okkar verði áfram til allavega einhver ári viðbót. Í frumvarpsdrögunum sem ráðherra kynnti í gær eru sett 11 skilyrði fyrir styrkjum. Þar á meðal að blöð verði að koma út að lágmarki 48 sinnum á ári. Þá eiga net, hljóð og myndmiðlar að miðla nýju efni daglega. Frumvarpið nú til umsögnar í samráðsgátt stjórnvalda. Þar komin ein umsögn frá ritstjóra siglfirðings.is sem gagnrýnir það skilyrði að þurfa birta fréttir daglega á staðbundnum miðli sem rekinn af einu manni. Stundin kemur út hálfsmánaðarlega og fellur því ekki undir prent skilyrðin en heldur úti virkum vefmiðli. Ja, minn skilningur sá að við fellum undir þessa skilgreiningar vegna þess að við erum netmiðl og það sama ritstjórn sem að skrifar á prent og net. Þá gerð krafa að miðlarnir skrifi á íslensku. Það gerir Reykjavík greipan ekki og fær því ekki neitt. Leiðilegt að við sem störfum undir fjölmiðlanefnd séum raunni ekki teknir með. Við erum að þjóna mjög stórum hópi á Íslandi, útlendingar sem eru búsettir á Íslandi, sem eru 10% þjóðarinnar, 30,000 manns eða rúmlega það. Það áhyggjuefni að álag sé á heitavatnskerfinu í ekki meiri kulda en nú segir veðurfræðingur. Almennt hafi köldum dögum fækkað undanfarin 20 ár. Frostið hefur ráðið ríkjum allt land síðustu daga. Á suðvesturhorni landsins hefur verið samfelld frosti í rúma viku. Gripið hefur verið til ráðstafan í höfuðborginni í þágu heimilislausra með fjölgun rúma í gistiskilum og lengri opnunartíma á samt fleirum. Met var slegið í notkun á heitu vatna á höfuðborgarsvæðinu í fyrradag og Veitur og HF virkjuðu viðbragðsáætlun. Þremur sundlugum á Suðurlandi hefur verið lokað vegna vatnsskorts og Veitur var að fleiri stórnotendur við yfirvofandi takmörkunum að heitu vatni. Fólk hefur verið beðum að nota minna af heitu vatni heima og á vinnustöðum. Ég veit náttúrulega ekki ástandið hjá Veitum í sjálfu sér. Þetta kemur mér samt pínulítið á óvart vegna þess að mér hefur ekki tundist vera neitt sérstaklega kalt. Ég hef verið að tekka á þessu aðeins hvernig þetta hefur verið miðað við fyrri ár. Og það sem að kemur mér svona sem gömlum lúða í þessu fagi að það náttúrulega svona köldum dögum hefur fækkað mjög mikið frá því sem að áður var. Og það svona eins og ég hafi eitthvað gerst fyrir svona 20 árum. Þó hafi komið kuldaskeið í desember 2011 og febrúar 2002. En svo mælir maður þetta kannski aðeins á sjálfum sér. Sko. Það var aðeins borið við að ég fundið fyrir gigt. Í kuldanum núna eins og 2011 en ekki að
þar á milli. Trausti furðar sig á heitavatnsskorti. Það er svona dálítið áhyggjuefni að það skuli koma þetta álag á kerfið við ekki verri aðstæður heldur við þetta. Stjórnvöld í Washington tilkynnti í dag að þau hefðu sagt sig frá samningi takmörkun miðaldrægra kjarnafluga sem gerður var við Rússa árið 1987. Bandaríkjastjórn sakar Rússa að hafa langt skeið haft samningin að engum. Því hafa stjórnvöld í Moskvu hafnað og segjast að harma þessa ákvörðun. Nú tekur við 6 mánaða ferli sem endar með því að Bandaríkin verða ekki lengur aðili að þessum samningi. Mjög slæmt aðgengi er fyrir hreyfihamlaða að heilsugæslustöðinu á Akureyri. Maður sem þarf að nota hjólastól segist varla komast hjálparlaust á allar deildir. Gömul og úr sér gengin lyfta er eina leið hans húsið. Heilsugæslustöðin er á 4 hæðum í 6 hæða húsi. Aðal aðgreyslan er á 7. hæð og þar er aðgengi beint af götunu og meðal annars hannað fyrir hjólastóla. En af jarðhæð komast fatlaðir ekki upp nema í lyftu og það er þeirra eina leið á aðrar hæðir hússins. Og lyftan er komin til ára sinna. Hún er mjög þröng, það þarf að opna hana með handafli og stýribúnaðurinn virðist úr sér gengin. Hæðarstillingar á lyftunni eru allar úr lagi og það virðist vera mjög erfitt að koma í stillana eða sérst hann hún virka eðlilega. Það er ýmist þrep onni hana eða uppur henni, sko. Hérna er ég stopp með hurðina líka, sko. Ég kenst ekki hér. Maður gerir ekki ráð fyrir að fara einn. Það er bara þannig. Á heilsugæsluna, sko. Maður þarf eiginlega að gera ráð fyrir að vera bara með aðstoð. Forsvarsmenn heilsugæslustöðvarinnar segjast reyna að hafa lyftuna eins góða og aðstæðu leyfi, en ljóst sé að hún verði aldrei góð. Húsnæði leyfi ekki stækkun og þótt hún verði endurbætt verði hún alltaf of lítil og því ekki lögleg. Skoðað hafi verið að breyta vörulyfti í húsinu í aðalyftum eða setja lyftu utan á húsið, en það séu ekki færa leiðir. Það sem kannski flækir þetta mál er að það eru nokkrir eigendur að þessu húsi. Og þeirra hagsmunir eru misjafnir og kannski ekki samstæðum hvað á að gera eða hvernig. Og Jón Heiðar segir að þetta slæma aðgengi snerti fjölmarga. Og þetta er bæði náttúrulega mikið eldra fólki sem sækir heilsugæsluna. Og svo eru menn eins og í minni stöðu og fleiri sem þurfa að notast í hjólastól og göngugrindur og allskins stoðtæki sem eru bara í vandræðum með þetta. Og þá að veðrinu út í heimi. Í Ástralíu hefur meðalhiti í 1 mánuði aldrei mælst jafn hár og janúar yfir 30 stig. Veðurstofan í Ástralíu staðfesti þetta í morgun. Hitabylgja hefur gengið yfir stóra hluta landsins undanfarna daga og vikur. Fyrir rúmri viku mældist 49,5 stiga hiti í bænum Port Augusta á suðurströndinni. Sumarið í Ástralíu hefur einkennst af öfgum, miklum hitum og skógareldum sums staðar og úrhellisrigningu og flóðum annars staðar. Margar af þekktustu persónum íslenskrar sjónvarpssögu urðu til í förðunarstólnum hjá Rögnu Fossberg. Ragnar segir nú skili við Rúf eftir næstum 1/2 aldar starf. Ragna hefur unnið með öllum helstu leikurum þjóðarinnar í mörgum af stærstu kvikmyndum á Íslandi, auk þess að farða frétta og dagskrárgerða fólk Rúf fyrir stór og smá verkefni. Ragna segir nú skilið við Rúf eftir 47 ára farsælt starf, en hún verður 70 síðar í mánuðinum. Þá átti Ragna stóran þátt í því að skapa sumar af eftirminnilegustu persónum íslenskrar sjónvarpssögu, svo sem Dengsa og Eirík Fjalar. Persónar eru til bara í stólnum, oft hjá henni, en svo hann Þórður Húsfjörð, sko, þá var bara að spekla hvernig hann að þetta líti út og hún kom með kollana, sko, setti hann á og svona og þá sá maður eitthvað og Kongurinn giftist aftur og stjúpan og hann Óli litlu stúlkunni upp. Og svo bara varð karakterinn til, þannig að það má segja bara að við svona gert þetta í samvinnu. Eins og fleiri karakterar ekki. Það var svona persóna sem var bara til í stólnum með leið og kollan var sett á hann. Við ákvaðum ekki fyrst útlitið á persónunni heldur kollan réði því. Þessi búningur, það kannast nú margir við þessa. Elsu Lund, já, já. Guð, já. Komdu blessaður Hermann Gunnarsson. Hún bara kom með þessa kollu, bara smelti henni á og svo bara mála hún mig bara eins og konu. Ég man ekki hvað ég var lengi og þetta spasla náttúrulega í karlinn, sko. Og sko, þegar upp var staði, ég bara trúði ég varla, þetta var ég. Ragna er menntuð í hárkollugerð og saumar sínar kollur frá grunni. Hérna er Björgólfur Guðmunds. Hérna er Jón Ásgeir. Hérna er Eiríkur Fjalar.
Náttúrulega bjóð ekki við þann lúxus að við getum bara fengið leikara sem væri líkur persónunni sem við ætluðum að fara að leika eða parodera. Þetta er auðvitað að móða úr þessum fésum sem hún hafði hugið fram að sér. Ragna hefur líka unnið að stórum alþjóðlegum verkefnum, nú síðast að stórmyndinni Arctic með Mads Mikkelsen í aðalhlutverki. Ég var stundum bara að hissa þegar hún setti framan í mig einhvern mann sem ég hélt að ég líktist að þetta skapa. Ég fannst bara fyrir horfðið speilin að þetta væri bara, ég væri orðin annar maður. Já, svo mikil eru ítök hennar Rögnu hérna á Ríkisútvarpinu að við segjum gjarnan hérna innanbúðar að þeirra búið að sminka okkur að þá er búið að fosberga okkur. En hérna er Ragna að vinna með síðasta hausinn. Ragna, hefur einhver að tölja því hvað er búin að sminka marga? Nei, en ég var að vinna með hann Jóni Jóns núna bara í síðustu helgi og hann tók upp síman og reyndi að rekna, náttúrulega hagfræðingur og hann sagði einhverja milljónir. Nei, ég segi svona. Ég veit það ekki, ekki hugmynd. Nú ertu búin að fara úr því að sminka í svarkvítu yfir í háskerpu. Getur líst mununum í einni setningu? Munurinn er náttúrulega að Gísli hefði verið miklu sætari í svartkvítu. Nei. Ég myndi þykja það ef við getum farið í svartkvít bara setna í kvöld. Nei, ég segi svona í stuttumáli, lýsir sig við leikhús, tíendi bekkur versus smásjá. Og hérna við eigum náttúrulega eftir að sakna hennar Rögnu og við kveðjum Rögnu með trega í hjarta. Það er bara ein Ragna Forsberg, það vita allir sem þekkja hana. En við snúum okkur að allt öðrum. Það eru dæmi villandi merkingu í matvöruverslunum, segir formaður neytendasamtakana. Í dag var undirritað samkomulag að bæta merkingar á matvælum. Eitthvað hefur borið á því að merkingum á vörum í verslunum sé ábótavant eða þær séu hreinlega villandi. Nú stendur til að bæta því þannig að upprunaland vöru fari ekki fram hjá neytendum. Þessi mægis hérna, hann er til dæmis frá Hollandi. Með nýju samkomulagi á tryggja betri upplýsingar á umbúðum framleiðsluhætti, lyfjanotkun og umhverfisáhrif. Ásamt ráðherra skrifuðu fulltrúar neytendasamtakana, Bændasamtaka Íslands, Samtaka iðnaðarins og Samtaka verslunar og þjónustu undir plaggið. Það hafa náttúrulega komið upp núna dæmi villandi merkingar í matvöruverslunum sem náttúrulega mjög miður og ætti ekki að finna sér stað. Það eitt en svo náttúrulega líka bara réttur fólks að vita það hvar sem það hvort sem það kaupir mat í búð eða á veitingahúsi að vita hvaðan maturinn sem það neytir. Þetta almennlegt. Stæðst þetta ekki allar kröfur? Þessi sviðakjami sem landbúnaðarráðherra gæti sér á í hádeginu kemur úr norður Þingeyjarsýslu. Það er mikil krafa það í dag að fólk geti áttað sig betur á uppruna þess sem að það hefur hugað að kaupa á. Þetta er skref í áttina því að mæta þeim óskum. Næsta skref er að skipa samráðshóp með fulltrúum þeirra sem koma að samkomulaginu. Ég vona bara að hún vinni fljótt og vel og skili af sér bara tillögum til úrbóta sem fyrst. Á Skólavörðustígnum í Reykjavík er samankomnir flestir af sprett hörðustu hjólagörpum á Íslandi til að þeyta keppni í svokölluðum brekkusprettum og þar er Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður. Já, heldur betur, keppnin hófst núna bara fyrir 5 mínútum síðan. Hún er hluti af Reykjavíkurleikunum en hjá mér er Albert Jakobsson sem veit allt máli. Albert, hvað er eiginlega í gangi hér í kvöld? Já, hér er keppnin sem við erum búin að halda í nokkur ár. Þar sem að helstu sprettarustu hjólakappalansins eti kappi saman. Og við hérna erum á skólartíknum þar sem er upphitað malbygg, þar sem þannig er engin áhyggjörn en hálkan þrátt að einhver smá bleita. Og það er tekið á öllu og það má ekki neitt einasta klikka, sko. Svo verður eitt mjög sniðust nýtt hjá okkur í ár þar sem verður prufað að láta kappana þurfa að standa á hjólanum aðeins og snerta niður í cirka 3 mínútur. Og þá voru gefið merkið þeim að fara á stað og það er sá sem er á besta stað sem að vinnur. En nú er ískalt og mér skilst að þau sé á sumardekkjunum, er þetta ekkert hættulegt? Nei, við höfum ekki lent í neinu slysum en það þeir geta spólað en þeir detta nú ekki á hausinn. En þeir geta spólað en þá voru keppnir búið fyrir þá ef þeir spóla mikið. En þetta er ansi mikil átök sem verða hérna í þessum, þetta er stutt. Þannig að það á ekki vera nein stór hætt á slysum. En stéttin er upphitaðið það ekki? Jó, þetta er mjög vel upphitað og
nánast að þotnar allt sem kemur. Við höfum reynda að hjóla hérna í snjókomu og það hafði ekki áhrif, þannig að við fáum vel upp að þetta götur og allt í góðu lagi hjá okkur. En er ekki erfitt að vera í spandexskalla í svona frosti? Jú, ég vildi nú ekki skipta við það sko, en það er svona, þegar þeir eru að undirbúa sig þá eru þeir heitu tjaldi, en þeir hafa nú kannski 5-10 mínútur áður að fara að kólna, þá eru að fara að stirna upp sko, en þetta er ansi, í kvöld er mjög kalt, þannig að við erum svona, já, ég vorkinu þeim svona doldið, öfundað ekki, að bíða eftir að segja að þeir með að taka stöð og fara að stað sko, en svo finnar ekki fyrir kuldunum, leiður að fara að stað sko, það er bara fyrir næsta skipti þegar verður að vera tilbúnir. Einmitt það, takk fyrir þetta og við látum þessu lokið héðan úr miðborginni. Takk fyrir það, Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir á Skólavörðustíg í Reykjavík, en við ætlum einmitt að fara að huga að veðrinum. Já, það verður víðastillt í nótt, einkum á vesturhelmingi landsins, því er viðbúið að frost verði töluvert og þá einkum í innsveitum. Heldur mun draga úr frosti næstu dag og hiti geti jafnvel skriðið yfir frostmark eftir helgi. En það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir horfur næstu dag að loknum íþróttafréttum og það Haukur Harðarsson sem verður með íþróttafréttir kvöldsins. Kristófer Eikók segir að honum hafi verið verulega brugðið að heyra kynþóttafordóma í sinn garði í viðraun KR og Tindastóls á Sauðárkróki í gærkvöld. LeBron James snýr aftur með látum í lið Los Angeles Lakers í gærkvöld eftir 17 leikja fjarveru. Og Mikaela Shiffrin og Petra Valhova voru efstar og jafnar upp á 100 hluta á sekúndu í stórsvigi kvenna í heimsbikarnum í Alpagreinum í dag. Þá er það helstu fréttir kvöldsins. Fækkun ferðamanna getur haft áhrif á þjóðarbúið segir fjármálaráðherra. Hollendingur sem selur ferði til Íslands merki samdrátt í fyrsta sinn í mörg ár og segir að gull ár íslenskrar ferðaþjónustu séu að baki. Leiðtogi stjórnarandstöðunar í Venezuela segir að á næstunni berist neyðar aðstoð frá nágrannaríkjum. Það verði prófsteinn á hollustu hersins við stjórnvöld hvort hjálpargögnum verði hleypt inn í landið. Landbúnaðarráðherra gæti sér á sviðakjamma úr Þingeyjarsýslu þegar undirritað var samkomulag bætta merkingu matvæla í verslunum. Erfitt að komast á hjólastólum heilsugæslustöðina á Akureyri. Gömul og úr sér gengin lyfta skerðir aðgengi hreyfihamlaðra að læknisþjónustu. Eftir nærri hálfrar aldar starf lætur Ragnar Forsberg af störfum hjá RÚF. Margar þekktustu persónur íslenskrar sjónvarpssögu urðu til í förðunarstólnum hjá henni. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næst eru fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. Við vonum að þið hafið það sem bestum helgina. Við þökkum ykkur samfylgdina í dag og Ragnar Forsberg síðustu tæpi 50 árin. Verið sæl. Reykjavíkuleikarnir halda áfram á RÚF. Á laugardag sýnum við frá kraftlyftingum klukkan 14:30.